Doberman Pinscher, zeki ve sahibine çok bağlı bir köpek ırkıdır. İlk olarak insanları korumak için yetiştirilmiştir. Bu yüzden çevresinde olan biteni sürekli izler ve tehlikeyi hızlı fark eder. Doberman saldırgan bir köpek değildir ama sahibini tehdit altında hissederse hiç düşünmeden harekete geçer. Sessizdir, durduk yere havlamaz. Asıl gücü kaslarında değil, dikkatli ve uyanık olmasındadır. Bu köpek yalnız kalmayı sevmez. Sahibiyle vakit geçirmek ister, onunla bağ kurar. Doğru eğitildiğinde hem çok iyi bir koruyucu hem de ailesine son derece sadık bir dost olur. Doberman güçlü bir köpektir ama en çok doğru sahibin elinde mutlu olur.